Mwanchi tata Nyasaye wakona kwa hivyo manene mbia muno lakini ndi mbia muno asinje twatwanjire twansire resoni tukolia muna tugwikaransa kusanga ling'ana lia ulichenu omonene soma muna intue tugwire torokie ali ime moganeti tumanye tuigorere tubanerio monene tunyare kumanya na kuikange na ayo gwitira sama ama lesson yeri tukolia na tuguchiko chaka obia wabo toisane abategereri baitu basiseni na barabu monene nyare kubaigorera esengencho yugo kumanya na kuigwa aliriwa ganeti tumanye siri tukolia lero asa monene tutatomia ande boka tutabukie ke atosero gwitira umwana Yesu Kristo mutoli itu amen. Mutegereri umuya twakwariganirie oba monene twase lesson tusome pamoja abo tora monere noyo muntu sister Damaris bia mura bantu bo monene karibu tosanga se lesson yeli tukolia lero karibu abana ba Nyasaye amen. Totera twalengo gotera Omotoria ondaire nencheche chererembe ngobuya kerongote mwandagera yobogima kondagochwe amagolo nakoranga kegima korwa ase egetare narorire ensoko korwa ase egetare narorire ensoko abanchwa abataro kutogwanjete tuguguchakira igatutaratere resoni kiagera nabo ibwate ekoendamo nereson tubwate se chinga kichi chiabono ya sabu kurwe segetare narorire ki mwalimu ensoko ya masesenia ensoko yobuya bwonsi kurwese omutongi ito Nyasaye eresoni ito na amegerio aikumi na kabere abanchwa maegerio aikumi na kabere ogosasima gotakoera abanchwa kero nkorore kerenga kiri tukolia lero enkoinyora na Yesu ande narasate betia aba falsafa bale kuboluna nki abafuasi aba bagokorera iga bagokurera iga bagotera batai bakire Yesu koera rio ko batai na gaki batatera ti batakukurere tigana na magena agokoraki magena agonterera ekitoke nyorese kitabu kia Luka 19 yachakera omugano kebungo kia 37-38 manchwa amaegerio omotwe amang'ana omotwe gakorwa egetabu gia Zaburi 4 ekebungo gia 33 soma ngo mwalimu kiagoteba ninterere omonene ase obogima bwane bwensi nimbe ngotera ase ogotogia Nyasaye one kero nde moyo amen. Nintogie Nyasaye one ekero nde moyo nintogie omote bono ogosasima gotakoera abanchu bo monene ogosasima abaisraeli nigo barangeretigwe komotogia Nyasaye nakoba kerori igoro yaye gochia ebisaku binde eri ense yonsi ebwatane n'abantu baye ase ogosasima abaisraeli barangeretigwe ase ogosasima abanchu timanyeti gose nomanyete na monto narorora ogokorigereri buya buno ore omonto Nyasaye ogosasima omonene okoboka kamobakana komomokereria amagoka ao igoro gogotera ande abande banyora riboga baikana ne ekaru ya omonene mambi na komosasima timati gose mwalimu kwana korora abantu bakoboka egetuko babangete na kere mambia amonene bagochi barasasima baenda baumera na gose baenda bene onde oendera bweka monto bene oenda imokereria omonene oye kwana kurigereria eng'encho abantu bari babwate omong'uso ogotonderana na inche ka itukoki Yesu na inche enkore nyare koboka naenda nakobaka kiagera na egento kerekia kiagera nembue erengia mwanya abantu kobaka omonene na egento ke nayo okorigerera ng'aki noremeire ekero otanyara ibaga riogosasima nabo ogotana ng'aki gaki nabo nakora rituko iga ekero oteire chingaki
gati yao na nyasao komobaka na komoina nerimbia mono ngosetogotebi tosomia abana nto bakini chimbuchiri naende bakine ase eng'encheri kwa mokiniri komobundisa gari okobaka omonene naki egento ekenene orakorera omwana ogo egesongo batana nere inheritance ene noratigera omwana ogo omwana ogo ase komotigera nyasaye kwamotigeire bionsi kwamotigeire obogima kwamotigeire igo bona nare korubu nakona gokina akine gakorora naye nomonto gosasima nyasaye aye nomonto omwegenete nyasaye okobaka nyasaye buna kwaboka ogotogi nyasaye ase kere eng'encho naende okomokurera nyasaye ase amagani onsi aria obwate eyi nere embwa orabundisa omwana ase character building egento nkeiyo orakorera omwana ekenene ense eye kobua komotigera nyasaye ande mambi nomiami omiami misi otakoboka ekero kwamiami ng'okwatigera omonene no motigera obonda bong'ana ng'aki bira yeso mbosa banto mbari gotigera abana amari bao ni bonsi bakora mbari gotigeru bao ni bakora lakini onye gotagete kende kwamotigera naende egesini ni kerio tari monto bwenyarete mono kerie geke kwamotigera ase nagaticha kang'ana ng'aki ase komotigera nyasaye egagwa ekini korwa ase aganta kwagake igo okobaka oko omonene gose ogosasima omonene abanchi bamonene na egento kia eng'encho saburi gakobori iga ase egetabu kia 116 ase ekebungo gia 12 tokindarwe ing'akane omonene ase eng'encho yamaya ayankoreire ina riri swali naganeti na nkigosendeiraniria nyasaye ase amaya ayankoreire omwanchi omotegereri nkiorocha orairaneri nyasaye aisaneke na oisaneke na kwamoiraneria ase amaya agokoreire gaki ase ekene pi eki toranyare komoiraneria ekenene nokomosasima eki torase koiraneria omonene iriraneririe eriswari eri nang'aki nokomotogia na komobeka nyasaye abe omo nyasaye abe omobuyo nyasaye abe omorayo nokomoiroka na kamosika na koetegerera amachikae tari bo mwalimu na kene nkeyo orakore asa ekeri ase ekeri oragani gokorera omonene mobake mobonene glorify mobake mobonene borie moesiko nobonene eria abwenerete koegwa igo bono kene nkeyo orengereti mwanya banto orarwe na negento kia matirio iga keraisa nobuya bwa nyasaye asore obuya bwa nyasaye gachikire gokobaka goseseni gagoseseni yani nochi omoiro kera gagoseseni ogoseseniri naki omonto mosiko kwebonera nang'aki bono omonto oyo ngaga otanga ng'aki arochi gochi ng'aki aseseniriga omonene kaamwire goseseni ere nyasaye obobui nere obwate ime ogochika okuya nere obwate ngo bono igaro nyasaye bwamaseseni aiga ase esaburi abaisraeli tibari egesaku kia botambe bosa igo korende nigo barenge omosangererekano omonene abana ba Israeli bamanyekanena omosangererekano omonene yani abantu kiba yani bamanyekaine muna abantu bomonene gosa abachenu bomonene ebamanyekaine n'abantu bairogete nyasaye naende gokora ebi nyasaye arengete banyare gokora abana ba Israeli matukonsi ebamanyekaine n'abantu bakomerana ase eng'encho yokomabaka omonene naende gwetera okomabaka oko omonene abana baminto mambia engiya ebarenge gokora nense isiko bisaku bamana korigia obosi bwa omonene iga abana ba Israeli ebarenge korokwa ebabwate okorangeria ogochenu ebarenge bakomobaka monene nakoba kerori igoro y'obuya bwaye ase ebisaku igo mwalimu kimaiti gosese ogochaka twabwate rero rituko ria rero ase ogosasima gotakoera nkende nkere kware comment mwalimu kwayabekire boronge ogosasima gotakoera egento egetang'ani twanyorire buna omwalimu atotebiri korugoro gabo Daudi oboriri iswali ninki ndakora ase amaya ayankoreire aye omwancho omotegereri nainche inkintu torakore gose ninki kwarorire ase obogima bwao nyasaye agokoreire aye oranyare komoiraneria mbuya mono na egento kende gia kabere abantu abaiga egesaku gia Israeli tari ng'a barenge abachore bosa igo nigo barenge abachore eri nyasaye kegenda ase ense engima erinde amang'ana yagenda ase ense engima goetera ase enchiri bamomanye noroche ng'a igoro abu ebaimokereretie amaboko igoro abanto abande omosangererekano yani abanto bonsi bacha ase omosangererekano
komosasima bonsi ase obwamo Amen. tokonyora ng'ekere togocha amo nari tokumirana na nyasaye ase obwamo tari ng'ani iga emineti ng'obe ere nyomba mwao ng'aigo nari kwamosasima yaya totware okogani kori kwogocha amo twensi ase okomosasima nyasaye egento nkere kiarenga abo omwalimu Saburi 22 ebungo 22 ngokwana ere naki omonene nindari erieta riao ase abanto baminto ase egati ya omosangererekano ningotogie na 25 yateba ng'a ekero inde ase omosangererekano omonene ningotogie chira nariete ning'ekeranie abwo ase obosibwa bwa abanto bamoirogete omonene yaani ng'aki nonye na echira chiri tokorwa ase nyasaye na ekero twachiramo ase omosangererekano ntochikeranie ase obosibwa omonene na abanto bonsi bari abarunge Daudi amanya gototebia ase egetabu eki naende gia Saburi 36:10 gegoteba naki ng'a gegokwana iga ongogeteba ase obweng'e genderera kworokia obwanchani bwao genderera kworokia obwanchani bwao obonene ase abwo bakomanyete na abarunge ase abwo bare nechinkoro chindonge ng'a eng'ange enene bono tobwate bono mambia neri naki ase ogochakera oko ogosasima gotakoera nigo toganeiri tobaamo ase omosangererekano ase okomosasima erio na amang'ana aya agenda ase ense yonsi buna egesaku gia Israeli giachoretwe amaeraso narenge abwo arenge okwana iga komotogia omonene ase omosangererekano bwa abanto abange nigo kore okomosasima okoronge nyasaye ekero tokomosasima amo nigo kore ogosasima okoronge kobua ekero ogoteba ng'a nintagenda ekanisa nintagenda ase omosangererekano nabo goisaine gose nyomba mwana iga iga togosasima no twarangeriwu twatebiriwu tochama ase ogosasima oku nakwo ogosasima okoronge kwa abana ba nyasaye naende gochiabwa amaeresa ya omwalimu akunera natena tobasa koombi na ogosasima kwa omonto bene nere ekero agosasima agakorete obwamate bwaye na nyasaye bwabaamo naende bwakina naende bono gagocha gosoa ase omosangererekano bwamenteka chinguru imokereria amaboko aino ase obomenyo obochenu abanchwa okobaka omonene amagoko ngose ntwarorana none ebicha tororogete echakere amaorokereria rero ngechagete na amagoko aimokereire amokereria igoro amagoko aya okobaka omonene mwalimu ngo Saburi kebungo kiemi na 34 tebango gegoteba iga incho motogia omonene inwe abasomba baye mwensi inwe abamoko mokorera ase enyomba ya botuko rambura amaboko aino gochia ase achenu motogia omonene oria otongete igoro na ense agoseseni koru Sayoni amaseseni gakocha koru yani amaseseni mnoko nakobaka omonene gochigoro komoseseni na komobaka korunse gochigoro nere gagotirimbokia amaseseni aye koru Sayoni naende amaseseni aya agokoraki igakobese emiaka yao yonsi yani igakoranda na koru rero mpaka gansa gogoseseni tari omonene nango ikara asarose tari mwanya bantu igansire gogoseseni omonene igagotoseseni chingaki chionsi naende amaseseni omonene gagoseseniri igagoseseni naende aranda obogima bwonsi igo bono omotongia oito Nyasaye igaganetia abanto mono abaisiraeli ntoregire abaisiraeli abo etogotebigu buna etorangeire ase ogosasima ogochenu nigo bono buna togonyara kobaka omonene na nere buna akogenderera kona gotoseseni nigo bono omonene oito ntobwateranete ase eira momanyete na abana ba Israeli amaseseni ntobwate neira nerororo na ntobwate amatumaini yobogima bwa kare na kare ng'aki amaeresa yagototebi abantu aba yani abana ba Israeli niko bakomoseseni Nyasaye ase ekaru na Nyasaye obaseseni abantu baye korwa Sayoni amaseseni aya niga akoranda goika ase obogima bwonsi ase eng'encho omonene nere omotongi oigoro nense igo bona abanchwa
rituko ria rero kitokoeresu etokoeresu buna tiga tokoro toyekore obona okonara gwaito kona kobaka omonene tiga tokore naro yaito koimokereria amagoko aito igoro nakomoa obonene ntwachaka iga na koinyorana ng'aki nyasaye akoitebia abafarisayo bare komogoria amaswali ng'aki abanto aba bakura iga ng'aki abanto aba bakorera iga ng'aki abanto aba bakosasima iga abwamineti abafuasi ba yesu okobena rikotena bagokira nonye amagena agokora ki igakombaka igo bono enaro ya omokristo nokobaka omonene ng'inaro ya omokristo ngototebiere igoro amaseseni are ase egetabu kia omobaro isana emo konya omwarimu gwagetuboire keria gokwana igoro amaseseni aria aroni omonene abaseseni omonene akore ki amaseseni arororane iga atano omobaro isana emo ebungo 24 isana emo soma ngo nechingo omonene abasesenie abarende amen omonene ababorerie obosi bwaye ababarere ababere 26 omonene aonchorere obosi bwaye abaye omorembe amen nabo igo abarangererie erieta riane abarangererie erieta riane ribe igoro y'abaisiraeli ase okobasesenia erinche omonyene mbaseseni amen amasesenia yani munoroche amasesenia ya aroni na omonene abakoreki abaraberie obosi bwaye na may God's face shine upon you yani omonto omonene gakorigereiri enga buna togotana nyasaye ondorire ngorore nyasaye ondorire yani ase geswali egotera ngore gokora nyasaye ondorire na rituko ria rero nanyorera amaseseni omonene ekiagera onchoire obosi bwaye gocha asende abirero biri konye ngono komokurera emechanderi konye ngono gwetera omonene onduseiri igo bono abanchu omonene ere buya tobaka omonene ekiagera buna tokuna komobaka nari nainto tokomoseseni nero nyara gotokoke kare nakebori nang'aki kwani omonto nanyare goseseni nyasaye nkimbwate ndanyare goseseni ogoseseni gwaito nyasaye nokoimoka na komoa obonene bwaye na komobaka naende mono anene kokora ebisaku banyare gokora ki komomanya ekero barana eng'enche eye kwamosasima eng'enche eye kwama obonene gose naende ande iga kwarandiri banyarire konyora ring'ana eri nari kwanyara gokora ki omoseseni nero nyara koiraneri ase ogoseseni omwarimu kende gwatabori abo kende natabori abo tware korigereria asa amang'ana y'ebiro entang'ani kianda ebingo biaye 23 iga egoteba iga ase igo barabwo amo nabamura b'echinderia chiabo bakagenderera korenda ebiita by'enyomba y'omonene na nero emeria abarendi baria ebiita nakiekio abarendi baria bebiita bakabera ari korenda chinsemo chia mocha na bosongo na sugusu na irianyi abantu abo nabo barenge ase emechi yabo bakobetererigwa gocha koba amo na barabwo ase kera rituko ria gatano na kabere ase engaki yachikire na barabwo bakaba bakobera isiko bagoetana n'enyomba ya nyasaye kiagera emeremo y'oborendi nigo yabegetwe igoro ase bare naende nabo barenge koigora enyomba eria kera emambia nki kiagera narete egento eke asa iga ase gocha nsa nkonyora tore ase Zaburi 18 eyemo ngokwana ere iga ayo monene Daudi ahokwana iga ayo monene ayo monene ningwanchete n'echinguru chiane chionsi naende twamanya konyora ng'aki ekero Zaburi aragoteba ng'a namwanchete ekero morikio Daudi agoteba ng'a namwanchete n'echinguru chiaye chionsi muno omwarimu ateba tobwenerete twanche nyasaye nokweru gwaitu bwensi nari toranyore amasesenia tomwerwere muna nyasaye
ori omotongi na omotongi nase abanto bonsi bense na naye ekebunga eke nareta nigo kiare kworokia ng'aki abanto aba nigo bare kogenda bamosasima abamura abaiga babe baroni babarawi nigo bagendete bakagenda ase ekanisa lakini kero barenge ororo nigo barenge gosasima obotuko na omogaso twanyora 132 twasoma twanyora egoteba naki nigo barenge gokora ki nigo bare komosasima ase obotuko abanto mbabori naki naende rende Nyasaye akare gosasima ase obotuko abamura abarendi aba bachorete korwa ase abarawi bare korenda ekanisa barabwo mbachiete gokira aria ekanisa ime nigo tokonyora nigo bare gosasima obotuko na omogaso naende nabo barenge korenda emeri ya Nyasaye bayeetana nase obotuko konyora tore ng'a abana ba Israeli nigo babwate emechando emenge ababisa na abange babwate yani bare kumerana na ababisa rioka tokanyora ng'a abamura abaiga bagachorwa barenge aria ase egeita kiema bare korenda naende nabo bare koigora emeri mambia twanyora ng'a barabwo tibachiete gokira nigo bare komosasima obotuko na omogaso naende nkonyora tore ng'aki ase eng'encho abaisraeli barenge gosasima Nyasaye otarenge kororekana oyio otarenge konyara koorokigwa goetera ase omogwekano onde bwensi obomenyo obo obochenu nabwo botenenerete koorokia obonene bwa omonene na korwa oborendi gochia ase abanyabibe ekero barenge gocha ase obosi bwa omoruoti oba omochenu ring'ana erio riachagetigwe na Nyasaye omonyene nigo rire inse yamachiko na amarago aye omonyene igo togotebwa naki buna omwarimu atatei korugoro na koimokereria amaboko aino igoro ase obomenyo obochenu nigo tokonyora ng'aki komotogia Nyasaye nere omonyagotoa amaseseni twanyorire ng'a abamura abaiga ase amang'ana ya ebiro bari bachorete korwa ase abarawi barenge koraa ekanisa nigo barenge koyera yani barenge korenda ekanisa chinsemo chionsi bayeetanaine naende nabo bare koigora ekanisa eye mambia eema eye mambia ya abana ba Israeli bagenderera kobasasima nigo barenge gosasima ase obochenu ande twanyora egento kende gochinsa abwo naki nigo bare kosasima Nyasaye ase omoika neba na abakwani babwenerete koba abachenu naende mbaire amachiko arenge konyara kobarenda twamanya konyora ng'a gocha nsa iga Kristo nere nakwaneire obu na omotongi naende nere omoboria bwa ebinto bionsi baire amachiko are kobara naende abaorokia naende twamanya gotebwa naki nainto tomwanche tomosasima obotuko na omogaso. Amen. Moterere omonene ogotera okoyia omwarimu koeresire buya mono sana na tiga tosuke gocha motwe moterere omonene ogotera okoyia omwarimu ogotera okoyia nkorokio mbuya mono omwarimu ogotera moterere omonene ogotera okoyia toire for example ekero ogotera omaete ekero ogotera okoyia nkoriga tamanyire na monto onde bwensi ekero omonto achire gose kobateri totebe na ekwaya mwarenge aretire ogotera okogeni iga akoreta ogotera koria onde bwensi atamanyeti erinde ochaka kobegeria obegeria mpaka mwakora ki mpaka mwamanya gotera lakini iga abariki abereseni inki bamineti tukubona ogotera oko nkorokia oko naende nki gekogera gokobukoyia omwarimu tosoma ase egetabu kia Saburi 133 egoteba iga egoteba iga 33 3 egoteba iga moterere ogotera okoyia na kobugia ase eriogi rireng'aine buya na komochengera yani na Saburi 149 nero ngokwanera yarenge igoro ya ogotera okoyia tomanya konyora ng'aki kere twayabekire amonsi 149 ngokwana yarenge igoro ya ogotera okoyia ng'a
ngotera kioko 149 ekebunge ekemo igegokwana iga motogie omonene terera omonene ogotera okoyia motogie ase omosangererekano bwa abanto abegenwa. Amen. Twanyorire na ogotera oko okoyia tari gotera konde oko okogeni nigo okworokia iga eke nigo gekworokia ogotera okogeni kobe yani ogotera okogeni ninkeria omonene nyasaye agokoreire kwagenderera konya kogenderera ase oboyia. One, abaiga bari komoterera ogotera okoyia ase oboyia ase obobui banyorire. Gento kende gia kabere gwakang'a mbuya mono ase oborendi bairwe. Egento kende gia gatato oborori obonene bwa omonene oboyia ekero ogotera okoyia igo okona yani okona ekero nyasaye are nkobakorera amaya nigo bari konya kororekana barora buna bare bagenderera koba abayia rituko ase rituko. Bagenderera koba abayia rituko ase rituko. Twanyorire egento kende gia kane goterera egento kende gia kane nkeri ng'aki obo bakera omonene mbuya mono korwa ase amakweri na ase ababisa are kobarenda. Batera amatera aya iga nokomotogia omonene ase obwanchani bwaye. Egento kende ogotoreka abaire buna omotongi omogambi bwa ense yonsi. Yani twanyorire ebinto ebinge iga buna ki bamwakera mbuya mono ase okobui ababwereire ototebe naki aiga ase ense emechando na emenge. Ekero togotera okoya nkori naki twanyora ekero nyasaye agokoreire amaya nigo okoenderera koinyora muna Daudi are gotera amatera amayi kere engaki are gotera omotebi nyasaye ningwanchete mono nyasaye nomorisia one tinkoremerwa kere engaki niga are gwatora amang'ana aria okona gwatora narara amatera amaya akera rituko na obogima oboi bwakera rituko. Twanyorete abaisraeli barabwo bakamotogia komwakera mbuya mono ase oborendi abaire korwa ase ababisa babo ase obonene bwabo ase oboyia bori nyasaye abaire bwakera rituko korwa ase amakweri ababisa babo na komotogia omonene nyasaye ase obwanchani bwabo. Ekero tware koenda gochinsabu twanyorete ase okomanuka ng'aki nengaki ngochere ekero nyasaye ekero toracha gotera okoyia ntogosoma bono ekero toracha gotera okoyia ase okomanuka 14 13 ngokwanere igoro ya ogotera okoyia okoracha goterwa onde bwensi atamanya otatiga emanu ya eng'ondi nabari bakorire ki babuire korwa ase ense eye iga. Na amaereso naro arenge abwo arenge amaya mono arenge gokwana iga akworokia ng'a egati ya obotongi bwensi abaisraeli nabo bairwe ribaga ria bene nase igo nabo bagwenerete bamosasime nyasaye ase ribaga riri ria bene babwate. Neke nakio gekogera ebibilia ekobasegeta abegeni b'ebigori bionsi goetera ase ogotera okoyia ase okomotogia omobori obo goetera ase okobabogoria oborori kobogoria oborori bwabo bene igoro ase ogotoreka kwabo yamanyinga emano ya eng'ondi. Ogotera oko nokoyia nigo gotenenerete ogotera okoyia onde bwensi atanya koigwa rinde. Ogotera kori gogocha goterwa ekero Yesu akoirana abana ba Israeli mbaetwe ogotera okoyia kori gokomotogia ng'a nyasaye nagendererete gotoraa goetera ase emechando tobwate na intwe boigo ogotera nkore gogocha ekero Yesu akoirana torache koigwa ekero onde bwensi atanya koigwa ogotera goetera ase ogotera oko. Ekio omwarimu naki naroche ase ogotera oko okoyia ng'a twairwe obobui ase ense iga ya emechando nonya goetera ase Yesu Kristo tobwenerete konya koeboria amabori atokoeboria ng'a nyasaye nki ndakorwere nyasaye nki ndagokorere naro amatera toenderete goterera nyasaye amaya. Amen. Ase obweng'e mwarimu kwaeresire buya naende gwataboiri kere egento nonya nkera rituko obwanchani bwaito amo no goaka gwaito ng'a mbuya mono
ase amang'ana aria Nyasaye atokoreire. Yani ogotera okoyia na kere rituko buna kere etageka ya obogima bwaino nkorora ore amaya Nyasaye abakoreire na atokoreire noe ninto. Yani muna kenda agoto no koboka mbora mwalimu taikera tari gendo kere kawaida ona nkwaboka no bobui bwa Nyasaye. Igo kikwaboka rituko riria na rituko na kwabokire Jumatatu tari na kawaida goika kwari koboka. Lakini igona ne already no gotera okoyia ase obobui Nyasaye nyare okora ki nyare okorera. Tigo omonene agendere goto ra ase ogochika okoyia goterera omonene ogotera okoyia kera rituko kwa obogima bwaito kera etageka ya obogima bwaito ekiagera nere eng'enche engiya ase okomobaka omonene. Omonene nigo omonene ning'o oranyare komenya ase obomenyo bwao. Omonene ning'o ene riswali tukabwate ase rituko eri ria gatatu ning'o oranyare komenya ase obomenyo bwao. Omaeto oyo oranyare komenya ase obomenyo bwa Nyasaye ning'o omaeto omwalimu ngose noyo ochenekire na ngose tokora tosomera ngo Zaburi ekebungo gia 15 ebungo 15 kibigototebe 15 chakera kebungo aichakere getanga ningo neng'eng'e tari soma ngo tumanye ayo monene monto ki oranyare komenya ase obomenyo bwao ning'o oranyare komenya ase egetunu kia egechenu n'omonto oria orogendo rwaye roro oroikerano oria ogokora kwaye kore okuya n'amang'ana agokwana korwa ase enkoro yaye naye ekene naende ere tari omogenki omonto oyo otari gokorera omonto onde bobe gose tari gokwana onde bobe inye ere nigo anchete achayete oyo bwangire na Nyasaye korende osika abwo bamoirogete omonene karire eira na gotiana tari kuonchoka nonya ogochia komorentera obokong'u ekera akorwa chitaabu chiaye singo tari kogani ebitoki monto oyi tari koira risoya erio kogera omonto otari nokomocha agambiwe omonto ogokora oboronge ase amang'ana ayio onsi namenye ase obotoereru kare na kare. Amen. Mwalimu oino omonto oranyare komenya rari ase obomenyo bwa Nyasaye obomenyo obochenu na n'omonto otari borimo mbori korumonu oye taikoegu esoya obosoya twayeroka yani onge tomanyete na toikoegu besa nario nyare gokorera oyonde oborimo gose onde okogamba monto tari bwenere takonyara komenya ase obomenyo obochenu ekebungo eki ekoenda kubikana nekebungo keri gia Zaburi ebungo 24 mwalimu keri ringo nabo nakero kigekoera segoro yo okomenya obomenyo obochenu obomenyo bwa Nyasaye 24 ense nebinto bire aroro nebiomonene oboiko bwonsi nobwaye amona enda 34 34 gegokwana iga nimbeke omonene chingaki chionsi ase omonwa one ningotogi botambe ase omoyo one ninyetogerie omonene abo banchaire tiga banyiwe bagoke mwalimu eki giatosirie ekebungo eke bono ekebungo gekoeresa buya nang'aki naende kobwenera kobe oyo oranyare komenya ase obomenyo obo bwa obochenu ng'ina n'omonto ogotara ase chinchera chindonge oyo gokorera abanto amaya oyo gokwana obomane chingaki chionsi oyo otari kona kogamba abanto
oyo otari gokorera babese abantu bamenyete amo na barabwo Kio mwalimu 24 kiarenge chakere ibungo bitatu ogoteba isana emo bitatu 24 isato yochaka goteba iga ning'ora agwenere gutira ase egetunu kia omonene amen oga ning'ora agwenere gotenena ase aye achenu omonto oria obwate amaboko atari nakomocha nenkoro echenegete nori otari gosasima chinyasaye chioborimo gose gotiana ase obong'ainereria omonto oyo nanyore ogoseseniwa korwa ase omonene amen yairoereire chimbwe echi chia omonto obwenerete lakini eke ekiabeka nori ogokora iga lakini ase ekebungo eke kende gia Zaburi 15 bigochakana oyota ekona goteba buna oyo otari gotara bobe oyo otari kong'ainereria lakini rende ekiarete tofauti na kero kigia gotana ng'aki koraiga nario oragwenere ase egetunu keria egeche egechenu igo enkoro eng'ikeranu nere egwenerete mono gosibwa Nyasaye ring'ana rie Kiebrania tamim yaani erio ritenenerete oboikeranu nigo rikorenta eng'encho yokoba omogima omosabibu omoikeranu nigoro omogima otasariri na omosera igo bono abanchu bomonene oyo oranyare kobwenera omonene ning'o oranyare komenya ase obomenyo bwao ng'ogose ekero kebunge kegotosomi nang'aki weitiaye omonyene nobwenerete ase obosi bwa omonene obose bwa Nyasaye nobwate chimbu chiri chibwenerete nobwate matumaini ase obogima bwa kare na kare ekiagera omonene naeresete onye kotagete konyara gotenena ase omomenyo obwaye goiko otware chimbu echi goiko omonto oria otaikoreta moburukano gose goetania abantu igo omonene igabwate richibu riaye ase ebibungo ebi twasomire naende nabekoroki nang'aki igo obwenerete otware obwanchani naende oanche Nyasaye naende ekero kwanyare gwancha Nyasaye na enkoro yao yonsi ebi bionsi bigotirimbuka bioka omonene ki kwanyarire kweoru kwagose kwanyarire gotoreka korigo koronge kwaretire kwarosire obwamate bwao na Nyasaye ebimbi ikonyara koba gasi nkong'u omwalimu tokonyara ekero kore omwana o Nyasaye oroche na egasi enkong'u koreta omorembe teri nkong'u kiagera gwetigereire omonene igo na omonene ogokora egasi gwetera ase orime yao igo tari buna naye okonyara kotumia chinguru konyara koreta obwanchani kati yao nasa abamomenyete na barabwo toigotumia chinguru nario onyare gokora ki kong'ainereria ngori gocha ase oromeme rwao ekiagera Nyasaye orime yao ogokora egasi gwetera ase ore imati gose naye mwalimu comment ore tumana gosuka gochiko egento nare comment abu gekaiga nkeri naki inga bono ekere tokoboriwu ng'aki ng'oranyare komenya ase obomenyo obocheni n'omonto oria ore omwalimu ototebiri goika buna ebibungo ebi biatweresire ng'a n'omonto oria ore omoronge omonto oria omoirogete Nyasaye okomorigia lakini rende nonyare gotenena na gokwana amang'ana amaya ekere gochia ase Nyasaye omotebi ng'a inche nigo onyegenete ase ore muna Ayubu akwanete omwalimu ningesome 36 Ayubu atebete igere 36 inye igegoteba iga ekene amang'ana ane tari ayo oborimo inche oyo nteneine aiga amo naye nomoikeranu inde ase okomanya yaani aye nomanyete gose ng'a nomoikeranu ore nomochenu ore gochia ase Nyasaye eririgere ebinto biri bionsi biakwanwa ase Zaburi 15 na 24 ng'a nomorongo ore otiganete namang'ana aria aye nonyare gotenda buna Ayubu atenete agatebia omonene ase okomanya kwane inche maete ase obosi bwao nomoronge ntonyare gotenda igo boigo 90 na twerese igo na 51 njabwate Zaburi 51 njabwate amang'ana amaya naro ekero bono otaramanya ng'a ekero ayo okomanya kwao gotario otamanyeti ng'a nomoikeranu ore rero aiga bono tebia omonene Nyasaye iga aye Nyasaye
ndorera amabera Amen. koreng'ana n'obwanchani bwao botari kwaera Mhm. ase eng'encho ya obonge bwa amabera ao ontinyi ogosari kwane onsibi korwa ase obobe bwane kegima na onchene korwa ase ebibe biane Amen. inche namanyire ogosari kwane n'ebibe biane nigo bire obosio bwane botambe Mhm. yani botambe ekero ase ekero Mm. muna ekebunga ekia ase giakoreire Mhm. botambe ekero ase ekero nigo tore ebibe ekiagera yesu tarairana acha gokura ebibe korwa ase ense eye nigo tokoyana ebibe twakwana ebibe igo ng'a rituko ase rituko ntobwenerete gotigera omonene nyasaye na komotebi naki omonene tokonye tosibie ebibe biaito totinye ebibe biaito erinde toba abachenu ase obosi bwao Mhm. buna omosombo o nyasaye ore korokwa ayubu arenge omoikeranu ase obosi bwaye Mhm. arenge omoikeranu ekiagera noone eke togosoma ase bibilia nkonyora tore ng'a nyasaye natebetie saitani ng'a nomosombo ono omochenu kwarorire igo bono naki naintwe ntobwenerete gokora omokia ase okomwerwera nyasaye ntomaete emechando na emenge ntomanyete ng'a emerindo na emenge lakini tekoba emekong'u ekero rioka kwamwetigeire atororera amabera atotinye ebibe biaito erinde togwenera ase obosi bwaye nari toranyare koba abanto bateneine ase obosi bwaye. Amen, amen, amen. Abugati egento ngere totebe muna ogwechena ogwechena oko nari obwenere bosi bwa nyasaye gosesa obomenyo obo bwa nyasaye omenyo nonyorete egesaku kia abalawi igari ase egasi yabo babwate ase hekalu ebare korechena omaete ekero omokwani gare omonto are kobwenerete koba omonto ochenegete nari abwenerete kiagera egasi yaye neri yarenge omanyete kokobugorori gogosabera enga buna gokorwere kera gokorwere bing'wanso igo enga gogosabera omaete bono tagogosabera amabera ase nyasaye onyere omonyenete echeneti igo bono ogocheneka oko naku gogokora kwanyara koba omonto obwenete ase obosi bwang'o obosi bwa nyasaye abanchu bomonene naende nkobwaterana igo baetwe amachiko arenge kobara baetwe amachiko arenge kobara aye tokoyarora ase egetabu giokoiranerera isana emo ebungo bitano mpaka isana emo mpaka bitano bitatu iga egokwanera igoro ya amachiko baetu arenge koraa abana ba Israeli barenge gosasima erinde amachiko aria anyare kobabeka boronge baba abakwani baba abaruoti babonde bwensi igo barenge kobeka boronge na amachiko aria ase amagima abo ase okobabeka bono erinde babe nembwa engiya nogokora okuya gochia ase nyasaye. Amen. Tokomenta kende abu abanchu bomonene raria obonene bwaye egati ebisaku raria obonene bwaye egati ebisaku ekwerende ering'ana rigochigotora erikorwa egetabu gia Zaburi 96 Zaburi 96 lakini etotarachi gosomeru no mwarimu mnakona gokerigia raria obonene bwa nyasaye egati ebisaku nokorokie obuna nyasaye anyare gototoria kera rituko tonyare komoimokereri igoro nakorokia obuya bwaye na obochenu bwaye igoro ya abanto batamomanya abanyabisaku yani tonyare koroki nang'aki nyasaye bweka obwenete gosasimwa tari binto ebi binde mokorora bibachire na mwanya banto na ekero tokoraria obonene bwa nyasaye goika toroki buna nere nyasaye obwete chi nyasaye chiri abanto bagosasima na eke na ekebarua tobwate inche naye ase eng'encho buna ng'encho nere oranyare korokia obonene bwa nyasaye ande oyo osire tanyare gonchoka tiga tonyare komorokia na esiko na komoimokereri igoro buna abwenete koimokereri igoro naende tonyare korokia obuya bwa ekaru yaye na bono omonene muna kosoma gekebungo gia Esther korasome gia Esther egia Esther gegokwana iga ogosikwana obonene nigo bire ase obosi bwaye amen chinguru nobosera nigo bire ase obomenyo bwaye obochenu obomenyo bwaye obochenu muna chinguru nobose igo nguru chinde chionsi kikwerure nande kwanyare koba omonto obwenerete chinguru nonyare konyora nobobui nonyare konyora korwa ase ekaru yaye toroki buna are omuyang'ana na chinguru chiri abwate chinguru chiaye ntokonyara gochieba muna ntu chisokoro chieto noroche buna chianyarete gokonya gwetera okoboko gwe chinguru kwa nyasaye gweta enyancha ekere gwatana nwa macha abanto baeta ebi ne chinguru chia nyasaye chiogokumia amakumia akorerete abana ba Israeli tiga tonyare korora ki
komoimokereria igoro ase obonene bwaye naende entweba korwaki ebing'wanso biaito entwere esadaka enchenu ekero togocha ase ekalu ya nyasaye ebuku yota ntogocha amagoko ki amagoko amase ya naende entwona ng'aki ekebungo giasaba ngotote naende ebuku ngototeire ng'aki nanyare koruki obogambi bwaye bori bore oboronge obogambi bwa nyasaye na oboronge tiga bono ebitongi bionsi biense binyare kogokera omonene oyo na komochengera na komobaka na komoa omonene bono omwarimu tosomere ngo 96 korwa ekebungo gia gatato chakere gia kabere ngo omwarimu Okay. Moterere omonene motogi erieta riaye mobe mukoraria ogotoreka kwaye rituko ase rituko raria obonene bwaye ase egati y'ebisaku. Amen. Raria obonene bwaye ase ebigati ebitaku ese obweng'e ekerenga tobwate ase wiki eye eng'ima nigoro yokorokia obonene bwa nyasaye gochia ebisaku yaani bari batamanyeti nyasaye banyare komomanya nyasaye ande goetera okorandi kwao ande goetera okobaka kwao buna okoboka komosasima echimbu chiao buna chire chi okorigia obosi bwa nyasaye kere mambi kera bwakia na kera bokomisa igo bono nyasaye oito egare oyo okobakwa chingaki chionsi kiagera ntomanyete buna amakumia ntobwate obogima bera nyasaye yaani isiko ya nyasaye igoro gochandeka gwoka igore omonto obugoreti chigurube chito otanya ongabuna omonto ebarimeria obugoreti mezigo omotu ocharokire ekiagera kende nkiyo gekoroki gekibwate mochoka ase obogima bwao igo gokwebeka ima ya kristo na koraria obuya bwaye ande igo nonyare gokonya nkorende yonsi echandegete ande ase echandegete mwarimu tabukingo Mwarimu ndoche na gwakuneire gochikende nkeri giatigaire abu lakini eng'ana eyemenene neri naki ing'a komosasima ase obochenu nase okoiguswa na kobakurera tibanyara gochecheria ring'ana riogosasima Isaburi 96 yarenge gokwana ebibungo kianda egagoteba iga ogosasima nigo okobwate omochengo omonene amo na oboremo. Amen. Bono ekero tokomosasima omonene nyasaye nonyare komosasima onye kobwate chiaide na chenda chira ase enkoro yawe ime igo okonyora ousunigete lakini ekero bweitiri nakwamotigire nyasaye nigo okomosasima okora komosasima ogosasima ogochenu na obwekene igo okonyora ore na omogoko igo tiga tomoiroke toiroke omonene oito tomosasima ogosasima kore ogochenu komoiroka okoiroka komoiroka na komosasima nogosika ebi nabio tobwenerete gokora na tomosasime muna omotongi na omogambi na niga igare omogambi bwense naende ngochare acha gokora amang'ana yense yeiga erinde atoire ari igoro tochikomenya kare na kare negento atoganereti bono ng'aki ogosasima gwenchiri kogenda ase abanto bonsi gochia ase ense yonsi goetera ase abatomo bwa maraika obotomo bwa maraika omomaraika gatato borokigwe ase ense yonsi ase okomanuka 14 12 mpaka 12 isa nemo mpaka 12 igekoroki ng'aki obotomo bori bono bogenda ase ense yonsi ekitoganeiri tokore intwe bono iga Amen. Omwarimu gwatabukiri buya mono ekero nyasaye atari kogokera ebing'wanso ng'aki eyo omwarimu nyasaye atari kogokera ebing'wanso kwa omwarimu ng'aki ekieki bono somanga omwarimu ekebungo esaburi eye 40 ebungo 6 mpaka 5 igo yokwanera igoro ye ebing'wanso inkaba imoganyete omonene ase okomo 6 okay 6 igekwana iga ebing'wanso nabiruwe tobiganeti sana emoe okay tiga ng'anse buya ebing'wanso nebiruwa tobiganeti korende amato ane kwayatinoire ebing'wanso biogosambwa
ebibe tobiganeti biebibe ebing'wanso by'ogosambwa nebiebibe tobiganeti erio ngateba rigereria nachire ase egetabu nigo erikire aya nengwenerete gokora aye nyasaye one ninganeti okore ogwancha kwao amachiko ao nigare ase enkoro yane ime. Amen. Yani gechagete no koeresa nimanyete nyasaye bing'wanso biane tari buna nabioga tobiganeti. Yani igo bono omonene ekente ekenene kie ebinto ekenene tomanyete ense omonene oitaganeti korwa ase tore na enkoro echenegete okwerwa kwase omonene. Igo bono omotongi egetabu Zaburi ngototeikere 50 19 tana ndangeri chingaki chiemechando na inche ninkoreki ningotorie naye nonyare kombaka na ekero togwancha komobaka omonene na komorangeria ase egati ya emechando yaito gose okogani gwaito amagani yaito nyasaye oito niga akonyara gotoiraneria naintwe twanyara komobaka. Igo bono tari buna agachandegete mono akaganyete na ebing'wanso biao nabiamenyerete yaya nyasaye gaganeti enkoro echenegete ekero okwerwa ase obogima bwao bwerwa ase nyasaye bwetugutana ase obuya bwaye na echinguru chiaye na gotiga ebibe. Yani ekero kweburusana nebibe noro omochako bwa omorembe ogo ekero kwerusana nebibe kiagera nyasaye bora buna gesunte mbiana goikamo ekero gwansa koreta egesunte ase obogima bwao enga buna oywo kwanyara goseri nyasaye korwa ase obogima bwao iga ekegwansa ekenene oranyare koreta ase omonene na enkoro yaye ekorete ki echenegete na komoa ribaga ritang'ani ase obogima bwao kooroki buna nere onyare koete nonye embeete okoeana komobaka na komoa obonene kiagera nere otoete obobuya obatoete obogima obatoete okoboka nokorara gwaito na ase eng'encho ya obuya bwa nyasaye. Igo bono abanchu bamonene ekero nyasaye atari kogokera ebing'wanso omwarimu timaeti gose nki kware gotoeresa abwo. Ekero tokorigereria ase egetabu eke iga kia okong'anya 24 ngokwana kere iga nkonyora tore ng'a abana ba Israeli nkoigwa barenge amachiko ya ogosasimera ase ebisasimero biri barenge korwa barenge ebing'wanso na ebing'wanso ebi bare kobirwa ase chinchera ao ebibe biri gwakora eng'ondi egete ogotomwa gose embori gete gose eri gose eng'ombe gete ekworo etabwati komocha gose etabwati kemoa kende kwaire embori eri yang'wanswa riagera ebibe biri biakora ki ebibe biao biaberu bono nkonyora tore abwo ase abana ba Israeli mbaetwa amachiko buna bare gosasima ase obomenyo bwa nyasaye obochenu. Isiri naine ngotebere ng'a omonene ngotebia are Musa agokwana iga ong'agachere egesasimero kia maroba ondwere ebing'wanso igoro yaye ebing'wanso biogosambwa nebia omorembe na korwa ase ching'ondi chiao na echiombe chiao kere ase ndatebe onsasimere ninchiche asore ningosesenie. Yani nyasaye muna twatebwa korwa naki tari ng'a agaganeti ebing'wanso biaito mono gose taganeti ebing'wanso bia abana ba Israeli mono biri biarenge abarenge korwa goetera ase ching'iti yaya niga aganeti bori chinkoro chiabo chimonchokera omonene nonye bagochia korwa ebing'wanso biria ase bare gosasimera buna bono iga ase batebirwe ng'a ong'agachere egesasimero ase okondwera ebing'wanso igo baganeirie boka banyare gonchoka ritang'ani nonye bagochia korwa ching'iti chiria banyora nigo bakorete ki nigo baonchogete. Igo bono naki ekonya nyasaye are gotebia Musa ng'a ong'agachere egesasimero kia maraba ase ogonsasimera erio nainche ninchiche erinde nkore ki ngosesenie naende twamanya konyora ekeng'wanso ekenene bono ekeng'wanso ekenene mwarimu ninga ninsome tomanya gosuka korwa ase enamba eywo ninga ninsome Yohana 4:23 Yohana 4:23 Yohana 4:23
inye 23 na Na gegoteba 24 iga teba, 23 korende ensa neche na bono nere ekero abasasimi bekeene barasasime tata ase omoika nekeene ekiagera tata niga akorigia abanto buna abwo bamosasime. Amen. Na bono 23 yarenge na 24 na nyasaye nomoika na abo bakomosasima newenerete komosasima ase omoika nekeene. Bono naki twatebiwu ng'aki ebing'wanso biri bionsi biare koraka Yesu gochia ase omosalaba. Amen. Ekero biare komoraka gochia ase omosalaba twarangeriwu naintwe bono iga tomosasima ase ekeene nomoika. Amen. Ekero twamosasima ase ekeene nomoika Yesu nere ekeng'wanso ekenene bono iga atosibi na amanyi ngaye ntobwenereti konya kogenda koreta ching'ondi chiria Yesu nakwerete ebing'wanso biri bionsi igoro ase omosalaba bono tobwenerete kogenda ase are na komosasima na komotigera chigurube chiaito chionsi. Amen. Nyasaye abaseseni. Amen. Nyasaye abaseseni tata omuya obakuna koigwa obonene mbuya mono gaki ase eng'encho ye elesoni ye engaki ya bono tonyare gosoma kwanyarire gotoorokia obuya bwao magania ase obogima bwaito tiga tonyare kora kawaida yaito gogosasima gokobaka gokoa obonene tonyare gochoka ase emeroberi yaito tokoe ribaga ritang'ani obuya bwao tiga botoisana omuya tata ekiatwasaire togende togitera omwana wa Yesu Kristo omotori oito. Amen.